Hello, loi le gol te ho, nabonchauvin nikho pha. Tunin jong, nungah lai gollhang laiya, iti hinkho man ding ham, ti thu hi chomcha ana houlim u hitin. Ajou lang jep ma jong chun, kahin seiyin, kahin upload in, ahinla recording check kana bol pon, akisuh pon. Hijeh chun delete kana bol in, tuhin avela kahin thah sei kit ding ahin. Nanghon jong abula pat ajona chan geiya lungsetna le ngailutna neiten eina ngailhah peh dingin kahung tao kit e. Ahile tun hin panpai ngal jeng u hitin. Tulai phone khang ahitan. Hijeh chun nungah gollhang kingailutna jong, kidei kingai jong abailam cheh cheh tan. Tulaiya apps akiha man pen hi YouTube, WhatsApp, Facebook chi ahi pen jengin, nungah gollhang atamjo akingai ho hi ivet le Facebook a kona Messenger ti ho a kon ahi jengin, ase mong mong e, apha mong mong poi tia kihin sei jong ahipon. Hinla thil jouse apha langa naman a ahile apha ahi jengin, ahin ase langa naman a ahile ijouse nanga dinga ase ahi ding ahin. Facebook a kon hin nungah khat le gollhang khat ana kingai lhonin, amani chu hinkho thusim chu chomcha ihin seikhom diu ahin. Amani hi Facebook a konin akimuto lhonin, akihou lhonin, ahung kingai lhonin, phone number ho jong ahung kipeto lhonin, hichun kilungsetna chun ahin kan gom lhon tan. Ahin phat ahung che che in, hichun amani jong akilungset lhon sunga chun lhepna jat jat atoh lhonin, kiginmo tona ahiloule khat le khat kikah a boina hahsatna chu ana um jingin, ahinla amani jong kihethem to tah in hinkho amang lhonin, phat le nikho ahung chal dungjui bangin, amani jong malam hinkho a nupa, nu le pa hinkho mang dingin ana kinopto lhonin, hichun phat chomkhat jouva hin amani jong hinkho a chengkhom dingin ahung kinopto lhonin, hichun amani jong ahung kicheng lhon tan. Ajipa chu insunga dinga mi upa ahin, nungahnu jong chubangma a chun insunga dinga mi unu ahin, amani jong kingailu tah chun achengkhom lhonin, hichun phat chomkhat jou hin numeinu chun ajem ahin kidoh tan ahina. Hichun ajipa apenna nu chu atehpinu chu ahin theinom tapon. Hijeh chun ajipa koma mun choma kilhohdoh hitin, in tuma cheng ta hite atin. Ahinla ajipan adonbut in, insunga dinga mi upa kahin, hilai insung idalhah lhon a hoilai isuh ding ham atin. Ahinla numeinu chu anom pon. Aman jong asei teitei jin, ajo jo nan pasalpan jong hitin ana seiyin, ipi jeh pena ina lungmong louva um nahi ham atin. Numeinun kamcheng khat in jong ahin donbut pon. Pasalpan jong agel gel in ahile, ama toh atehpi kikah a problem aum ding chu ahin ginmo tan. Hichun aloipan jong aloinu chu tilkhouna thei thei in atilkhouvin, eini panlahna jal a, eini thohhatna jal a insung hi ding ding ahin, nang hitia lung nagel a ahile, iti insung hi dingdoh a, minu mipa lhingset hinkho isemdoh ding ham tin adong tan. Ahinla numeinu chun, kati chu kati ahi jengin, kasei chu kasei ahi jengin, aban jong ima seibe taponge atin athipbeh tan. Hiche numeinu chun ajipa apenna anu atehpi atheinom lou keuseh hilouvin, aman atehpi atheinom louva agel vanga chun, ajipa geiya atheinom louva gel dinga gel theiset ahi jengin, insunga natehpi ahiloule natehpu natheinom loule, hoilang su dinga kikon hi ham? Hiche vang chu ibol jing uva ahile, numei hon jong nahinkho lhum keiya, mitlhi puma hinkho naman ding kigeldoh jengin, atehpi atehpu ahiloule amalam ma ajotna ajite insung ngailu lou chu, hoilai koi insung sempha dinga kalsong kit dinga nakigel ham? Hijeh chun kichen kiti hi atheng ahin, lungsetna kiti jong hi alhem jong aumin, atah jong aumin, hiche hi eihon imalam jousea apha a ikilah uva, kichenna theng ahi banga hinkho thenga hinkho iman diu hi eiho Christian tahsan toh jong kitoh ahijeh chun, hiche hi machalpi joh hitin hileu hen, eiho a dinga khantouna machalna tahsa le lhagaova um ding ahi ti hi kinepna lentah ahin. Hichun phat le nikho ahung chal bangin nungah nun jong nao ahin vop tan. Hichun anao chu asoh ding bou ahung hitan. Phat chomkhat jou hin chapa melhoi tah chu Pathen in ape lhonin, amani jong minu mipa lhingset dan a chun aum lhon tan. Ahile nikho phabep jou ahin aloinu jong in langa kinungle ding agel chu molso ding ahin ngaito tan. Aloipa vaikon doh kah hin ama jong apot akisemin, hiche insung chu dalhan ana potdoh tan ahile, aloipa nilhah a chol le nang puma in ahung valutna, aji acha melmu kal ngah le la hinkho min hin manga ahile, akilepna tobang louva jan manga mat dinga ahung bei phah lou. In ahung lhun le insung avet le ahom keu ahung hi phat chun ama jong alung anan akap in, ahinkho iti mana, iti hinkho pui ding ham ahetapon. Hijeh chun kichen kiti hi atheng ahin, nang le kei jeh a khohelou naochaga tampi sohdoh thei ahijeh chun chingthei hitin, nungah gollhang hon jong itobanga hinkho, lungset hinkho man ding ham ahilouleh ichenna insunga itobanga hinkho man ding ham ti eihon jong phaten ngaito hitin. Nachenna insung chu naseiset le koidang seise nahipon, nang le nang kisei lele ahilouleh nang le nang kisuminse bou nahi ding ahijeh chun hiche geldoh utin, ichenna insung chu genthei henlang, hao henlang, vai jongle eima kisemtup dinga Pathen eigonpeh ahi tia ikigel uva ahile, ima jouse chu nanga dinga apha hung hiding ahin. Iji chu khamna thei nei henlang, ahilouleh lou le ai, ju le sa, hinkho nom nom in mang jongle, nangma nathohhatna maicham a nalhandoh a, naloipa ding ahilouleh na insung phatthei dinga taona naman a ahile, nikho khat le aga so ding, athon hilou ding ahi ti chu kinepna lentah pumin hinkho mang leu hen, ichan gei hinkho hi ito lou diu ahin ti chu ikihetsah masat hung hintin, imihem chanpi ahilouleh insung mi ithei nom louva ahile, nang hoiya nache kigot ham, nachanga naum teitei ding ahi phat khat le, hiche kigeldoh utin, chingthei tah in hinkho mang u hite uve. Ijakai hi Pathen het apoimo in ahi. Pathen ihetna ahile ima jouse hi athoh dan aumin, angai dan aumin, Pathen na ihet lou ahile vang, thu kisei le kisa jouse eima a dinga thangtomna ahilouleh lunghanna boh ahi jengin, hijeh chun aji suhkhel ahilouleh tehpi suhkhel, ama suhkhel, ama le ama jong kingaidam joulou ahilouleh atehpi le tehpu, aji acha jong ngailu lou, aji jong ngaidam joulou kiti chu Christian a ikimin bobo u ipi phatchomna um ding ham? Christian khat ahile, na insung mi suhkhel bolkhel jong nangaidam jou angaiyin, nang le nang jong nakingailut banga, naheng nakom ahilouleh na insung mi jong nangailut angaiyin, naji chu phamo henlang, mi tobang hih jongle, mi chen ponsen banga naselhah a ahilouleh nathil deilou khat, thil dang khat banga nagel a mi napeh son thei thil ahipon. Nahinkho a naji dinga nalhen ahitah le nang jong thohhat tah le nunnem tah in pang le chun ajona le Pathen in nathohhatna chu mo a nakoi lou ding ahin. Hijeh chun tahsanna le kinepna nei pumin hinkho mang u hitin. Hitia khat le khat ikitilkhou nau hichan chung hintin, abul a pat achaina chan gei ana ngai jeh in nachunga kipa thu kahin phonge. Nabonchauvin umnom un lang Pathen in eiumpi jing tauhen, kakipah e.